Lakomision pou pey nou. Mem zis Mentor finn reponn mwa, finn dir nou koumsa ki the matter is being considered. Me yer, nou finn gagn sok de nou lavi. Depi le 12 Zilye, biro di Premie Minis, atraver le High Powered Committee ki finn met an plas, zot finn sieze, zot finn deside ki pa pou pey polisie zot performance bonus. Alor ki li kareman dan PRB report e tou polisie finn sign zot option form pou dakor avek tou rekomandasion. Depi le 12 Zilye, le High Powered Committee finn pran desizion pou bann inplikasion finansier pou pa pey polisie zot performance bonus. E depi le 12 Zilye, zot fini kominik an ekri la desizion o komiser de polis. Nou rann zot kont, le komiser de polis finn pran sa let la, finn gard dan so tirwar. Nou, nou finn gagn enn kopi de sa let la, me nou egri. Nou vreman skandale par le konportman di komiser de polis. So polisie pa pe gagn zot due, li, li pe koul ladous an Amerik. Me zot rann zot kont, bann polisie zot due, lezitim sa pa pe gagne. Me la, apartir zordi, ofisielman, bann polisie pou okouran la. A se zour, nou ti okouran. Me apartir zordi, atraver zot media, polisie pou okouran ki le High Powered Committee, sou lezid di biro di Premie Minis, finn deside pa pou pey polisie enn sou de zot performance bonus. Se kwa efektivman sa? Tou bann polisie ki'nn perform pou lane 2016 e lane 2017, alor, donn zot 12 mwa, zot dernie increment an Zanvie ki le High Powered Committee finn pran desizion pa pou peye. Me pou nou, se vreman skandale e sirtou le komiser polis finn kasiet sa let la dan so tirwar e o zame li pa'nn finn inform le sindika de sa desizion la. Me nou, nou pe demann le Premie Minis, le High Powered Committee, kominik nou ofisielman an ekri sa desizion la pou nou kapav al lakour, pou nou depoz enn plint, nou fer enn judicial review pou konteste la desizion de High Powered Committee, parski zot finn pran enn desizion ki ultra vires, ki ilegal. Zot pa gagn drwa fer sa, parski tou polisie finn sign le option form pou gagn sa performance bonus la. Si pa ti signe, ti enn problem, zot tou inn signe. Me la, li kareman le komiser polis finn fane. Le High Powered Committee finn fane e sakenn pou bizin asim zot konsekans. Taler, ver